Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Scott Satyo. Kali ini Scott Satyo akan membagikan cara membuat suara efek Mbak Google menggunakan aplikasi Translate Voice. Tapi sebelum itu, teman-teman boleh like atau subscribe channel saya. Pertama-tama teman-teman bisa download di Play Store aplikasinya. Buka Play Store. Ketikkan nama aplikasinya di pencarian, Translate Voice. Setelah itu teman-teman langsung download aplikasi tersebut, dan di sini kebetulan saya sudah mendownloadnya, jadi teman-teman download aja sendiri. Setelah aplikasi terinstall, teman-teman bisa langsung buka dan coba ketikkan kata apa saja yang ingin teman ubah menjadi suara Mbak Google. Nah, saya ambil contoh suara Mbak Google. Suara Mbak Google. Nah, kalau efek suara sudah tercipta di aplikasi tersebut, teman-teman bisa langsung share suara tersebut dengan mengklik tombol berbagi di sebelah kanan, lalu share sound, dan bisa langsung teman-teman bagikan lewat share it, messenger, pesan, atau disimpan, atau lewat WA, terserah teman-teman inginnya lewat mana. Nah, itu saja mungkin yang bisa saya bagikan. Terima kasih sudah menonton video Scott Satyo. Jangan lupa like dan subscribe-nya untuk bisa berlangganan video Scott Satyo selanjutnya.